Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 21 mayo killamanta. Mateo p'anqapi hatun yupaynintaj kashan 20. Huch'uy yupaynintaj kashan 25manta 26kama. Jesustajri tukuyninkuta wajyaspa nerqa: Qankuna yachankichej sapa llajtapi kamachejkunaqa atiyniyoj kasqankuta rikuchispa munayninkuman jina runakunata apaykachanku, jinallatataj kurajkunapis atiyninkuwan munajta mana munajta runakunata kamachillankupuni. Qankuna ukhupiri mana jinachu kanan tiyan, mana chayqa pichus qankunamanta kurajpaj qhawasqa kayta munajqa kamachiykichej jina kanan tiyan. Maypichus sapa llajtapi tiyan kuraj kamachejkuna, paykunaqa runasta ninku kayta ruway, kaytataj ruway jinata kamachinku. Paykunaqa ninku noqayku kayku kuraj, jinallamantataj nishawanchis maypichus kurajkunapis atiyniyoj kanku paykunaqa runasta kamachinku. Paykuna ninku noqa kuraj kani, noqata uyariwanaykichis tiyan. Chaypitaj nishawanchis Jesucristoqa qankunaspi ukhupi mana jinachu kanan tiyan, astawanpis sichus kuraj munanki kayta nishan Jesucristoqa, qan kamachiykichej jina kanaykichis tiyan, chay kashan kurajqa. Qan servikunayki tiyan hermanosniykita, waj runasta, chay kashan kurajqa Jesucristopaj. Notapitaj nishawanchis pikunatachus Diosqa ruwarqa mayordomos. Paykunaqa ñawirinanku tiyan astawan Bibliataqa parlanankupaj, willanankupaj cheqanta ch'uytata Jesucristomanta, Evangeliomanta cheqanchaspa paykunata maypichus kashan ñan chayanapaj jaqay janaj pachaman, maypichus kashan Señorninchis jaqaypi mayordomosqa yachananku tiyan, mañakunanku tiyan Jesucristomanta, ñawirinanku tiyan Bibliataqa sumajta, Espíritu Santota mañakunanku tiyan pay llank'ananpaj sonqonninkupi allinta jap'iqanankupaj. Noqanchis tukuy pichus rejsinchis Jesucristota, creenchis payman, kanchis mayordomos. Nishawanchis jap'iqanayki tiyan sumajta, ñawrinayki tiyan sapa día Bibliaykita. Atinikunayki tiyan Diosman qan runaskunata ñanninta cheqanchanki nishasunki. Paykuna chayanankupaj maypichus kashan Señorninchis jinata nishawanchis. Sichus kuraj kayta munanki, qanqa kamachej jina kanayki tiyan, servikunayki tiyan runaskunata. Kunanqa orakusunchis tukuy noqanchispaj. Munasqa tatay, qanlla qhawamunki jaqay patamanta, qanlla sumaj kawsayta qonki wawasniykiman. Qan nishawanki kunanqa qan kanki mayordomo, ñawrinayki tiyan Bibliata sumaj parlanaykipaj, Ch'uwata parlanaykipaj, Tatay, yanapaway. Espíritu Santoykita kachamuy, Tatay, kawsakunanpaj kay sonqoyninchispi llank'ananpaj, sumajta yachaqanapaj. Kallpachay, Tatay, wawasniykita kay jallp'a patapi. Yanapay. Supayqa yuyayniykuta pejtoshan. Qan rimay payta, Tatay. Jinallamantataj pachi niyki qan jark'akuwasqaykimanta tukuy mana kusamanta kay jallp'a patapi. Bendicionta qoy tukuy wawasniykiman. Chantapis perdonawayku juchaykumanta, Tatay. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.